Нийса пхи шо кхечи нохчийн иллиалархо Бакаев Зелимха вайна. Массарна вевзаш волу 26 шо долу илланча тӀаьххьара шен ненаца гира Соьлжа-ГӀалахь 2018-чу шеран марсхьокху баттахь. Доьзалера гӀуллакхаш листа ца веанера иза Москвара масех денна. И варах лаьцна низамаш лардарна органаша хӀинца а делла дац кхачам болу жоьпаш. Бакаевн уллера накъостий тешна бу, и ницкъ лачкъа а вина, къайлашна бахтехь латтийнера аьлла. Шен кӀант вайна бутт баьлча Бакаева Маликас аудиохаам дӀаязбира Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане, и лоьхуш, гӀо доьхуш. Цуьнан кхайкхам кхочуш жоп доцуш бисира меттигерчу Ӏедалера. Цуьнан метта Ӏедална муьтӀахь йолчу телехьожаллехь цхьа кхетам боцу видеоролик зорбане яьккхира, йишлакъархо Германехь а ву, хӀумма а вон Ӏаш вац аьлла. ТӀаьхьо журналисташа билгалдаьккхира, ролик цара шаьш хӀоттийна хилар, Оьрсийчохь кечйина хилар. Цуьнан тоьшаллаш дара чуьрчу йийбаро а, видео тӀерачу билгалонашца а. Еврокомиссино тӀечӀагӀдира, Бакаевс Евробертан доза хадийна дац аьлла. Илланча варах лаьцна зорбанашкахь дуккха хаамаш баьржинчул тӀаьхьа 2018-чу шеран дечкен баттахь Кадыровс БакаевгӀеран доьзал бехке бира, и боьршачу нахаца юкъаметтигаш лелош хиларна, вийна цара аьлла. Цул хьалха Нохчийчоьнан Ӏедалша масех баттахь чӀагӀдора, Зелимха ша тӀаьхьахьаьрчина декхарех къайлаваьлла ву бохуш. Маршо радиоца хиллачу къамелехь цуьнан цӀерачара бакъ ца дира иза. Цу хенахь къоман политикан министр лаьттинчу Умаров Джамбулата Бакаев вар осал хабарш ду элира. ЧӀагӀо йора, илланча цхьа хан яьлча гучувер ву бохуш. Иллиалархо волчу меттигехь хӀумма а ца элира цо. Бакаев Зелимха варах гӀуллакх листа карийцира Нохчийчуьра талламан комитетан урхалло. И варах лаьцна дуккха а хеттарш жоп доцуш дуьсу, бехктакхаман гӀуллакх сецна лаьтташ ду. Иштта хууш дац, Бакаев вийна аьлла дӀахьедар динчу Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане хеттарш диний оцу тӀехула.